رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه وعن معاوية، قال, saking Muawiyah, qala, dawuh sapa Muawiyah, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Man utawi sapane wong, yuridillahu, yuridi kang yurid kang ngersakaken sapa Gusti Allah, yuridillahu kang ngersakaken sapa Gusti Allah, ngersakno bihi kelawan man, ngersakaken khairan ingkang bagus, yufaqih, mongko paringi pengertian sapa Gusti Allahu ing man, utawa yufaqihu, mongko minteraken ing dalem urusan ilmu agama sapa Gusti Allah, menjadikan orang yang faqih fiddin, ngerti, yufaqihu, mongko napa niku maringi pengertian sapa Allahu ing man fiddini ing dalem ilmu agama. Man utawi sapane wong yuridi kang ngersakaken sapa Allah Gusti Allah, bihi ngersakaken ing sinten niku ing man, ing wong ngersakaken khairan ingkang bagus, yufaqihu mongko maringi pengertian sapa Allahu ing man, paringi pengertian fiddini ing dalem ilmu agama. Muttafaqun alaih, utawi kiku hadis muttafaq alaih. Dari sahabat Muawiyah radhiyallahu anhu wa ardhah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah menjadi orang yang baik, yufaqihu, maka orang tadi itu diberikan pengertian oleh Allah fiddin, di dalam ilmu agama." Hadis ini menunjukkan dalil ala azamati sya'ni tafaqquh fiddin. Pertama, dari hadis ini mengandung beberapa faedah. Yang pertama, menunjukkan keagungan, kebesaran keadaan seseorang yang mau belajar tentang ilmu agama. Nèka nuduwaghi agungnga keadaan otabâ ghânjhârânna orèng sè ghellem ngajhi èlmo agama. Kedua, wa annahu la yu'tahu illa man arada bihi khaira. Yang kedua, hadis ini menunjukkan sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memberikan pengertian di dalam urusan agama kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki orang tersebut menjadi orang yang baik. Orèng nèka mon ghellem nyarè èlmo, berarti tandhâna orèng rèya èpadhâddhi orèng bhâghus bi' Ghustè Allah. Senneng ngajhi, senneng èlmo, senneng atanya tentang èlmo, berarti nèka tandhâna orèng èdhâddhiyâghin orèng sè khair. Karena Allah Ta'ala ta' bhâkal merri' pangartèyan èlmo aghâma kecuali dâ' orèng-orèng sè èkarsa'aghi dhâddhi orèng sè khair, dhâddhi orèng sè bhâghus. Semakin senneng ngajhi, semakin senneng nyarè èlmo, semakin semangat nyarè pangartèyan è dâlem èlmo aghâma, maka berarti orèng nèka semakin napa besar peluang untuk dhâddhi orèng sè bhâghus, mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena aghâma tanpa fikih, aghâma tanpa èlmo ta' bisa. Ta' bisa berjalan. Èlmo ta' bisa odi'. Aghâma ta' bisa odi' tanpa bâdâna èlmo. Nah, èlmo fikih nèka èlmo sè ta' patè menarik mangkèn, ponan. Èlmo fikih nèka pon molaèn èdingghâl bi' umat Islam nèka. Padahal fikih nèka adalah nyabâna aghâma. Orèng solat adâ' fikihna, ta' bisa dâri ka'emma solat bisa ètarèma. Sè secara fikih pon kalèro. Zakat, pasa bulân Ramadan, haji, dan ibadah-ibadah sè laèn. Adâ' ibadah sè èparènta'aghi dhinèng Ghustè Allah, kecuali pastè bâdâ èlmo. Ibadah nèka bhuto èlmo, ta' bisa ibadah nèka ngangghuy napa nyamana penemuan-penemuan baru, masalan. Ibadah-ibadah anyaran tanpa èdhâsarân èlmo aghâma, ta' bisa. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap amal tanpa didasari dengan ilmu agama, yakni fikih, a'maluhu, amalnya, mardudatun, ditolak, la tuqbalu, ta' ètarèma. Nah, maka kesempatan besar bagi kita untuk menjadi orang yang azim, menjadi orang yang besar, menjadi orang yang khair. Èngghi panèka tuntut èlmo, sarè èlmo sè bisa mangartè è dâlem urusan aghâma. Taib. Apa di antarana tafaqquh fid din? Ta'allumu qawa'idil Islam wa ma'rifatil halal wal haram. Di antarana sè anyama fikih è dâlem Islam ka'dinto adalah mempelajari tentang èlmo halal haram. Ya, wajib nih. Karna kaulâ bân panjhennengngan mon ta' onèng halal haram, maka parbuwâtan sè èhalallaghi dhinèng Ghustè Allah ta' tao, sè èharammaghi bi' Ghustè Allah ta' onèng. Dhâddhi, syarat mutlak orèng rèya terro dhâddhi orèng sè bhâghus, harus ngajhi. Ta' bisa orèng dhâddhi bhâghus tanpa ngajhi, ta' bisa. Mangkana bâli budhu jâ tadâ', Pak. Mon orèng ghi' ghellem ngèlangaghi kabudhu'na, ghi' bâdâ kasempatan bisa dhâddhi bâlina Ghustè Allah. Adâ' bâli budhuna sobung. Karna tanpa èlmo, orèng ta' bisa tako' ka Ghustè Allah. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Orèng rè bisa tako' dâ' ka Ghustè Allah, orèng mon andi' èlmo. Tanpa èlmo ta' bisa. Orèng sè ta' ghellem ka èlmo fikih, orèng sè ta' ghellem nyarè èlmo aghâma nèka, ta' ghellem tafaqquh. Riwayat dari Imam Abi Ya'la, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yufaqqih, lam yubalillahu bih." Orang yang tidak mau mencari ilmu agama, orang yang tidak mau mencari pengertian di dalam urusan agama, ta' ghellem tafaqquh, ta' ghellem nyarè èlmo fikih nèka, lam yubalillahu bih, Allah Ta'ala ta' bhâkal ngarèken ka orèng nèka. Qalilul fiqhi khairun min katsiril ibadah. Sakonè' èlmo fikih, sakonè' tapè ngartè èlmo fikih. Èlmo halal haram, èlmo sè napa nyamana wajib solat, rukunna solat, ya, wajib pasa, apa sè mabâtal dâ' pasa. Èlmo-èlmo fikih, sakonè' ibadahna. Tetapi èlmo fikih anèka lebih bagus daripada ibadah banyak tanpa fikih. Qalilul fiqih khairun min katsiril ibadah. Sakonè'en èlmo fikih anèka lebih bagus tènèmbhâng orèng sè ahli ibadah. Ibadah tanpa èlmo fikih ta' bisa, dâri dimma bisa sah? Hah? Maka, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan matè dâlem kabâdâ'ân budhu. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan matè nèngghâl ana' dâlem kabâdâ'ân ta' ngartè. Palèng kasta-kastana orèng, ya jârèya orèng sè matè nèngghâl ana' dâlem kabâdâ'ân ta' ngartè. Oleh karena ka'dinto bânnya' hadis-hadis sè nerrangaghi tentang fikih nèka. Kè Syair adhâbu, "Tafaqqah fa innal fiqha afdalu qaidin ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasidi." Carilah ilmu fikih. Pangartè dalam urusan agama. "Fa innal fiqha afdalu qaidin," karena sesungguhnya fikih, ilmu fikih paling utamanya sesuatu yang menuntun kamu ilal birri, kepada kebaikan, wat taqwa, dan ketakwaan, wa a'dalu qasidi, yang paling tepat untuk mencari tuntunan, adâ' tuntunan enga' fikih. Bânnya' ibadah tapè tanpa èlmo. Ya percuma. Ibadah apa sè tadâ' èlmona mangkèn, torè? Mon anyama ibadah. Ibadah apa sè tadâ' èlmona? Zakat bâdâ èlmona, pasa bâdâ èlmona, salat bâdâ èlmona, haji bâdâ èlmona, umrah bâdâ èlmona kabbhi, adâ' sè ta' bâdâ èlmona. Setiap ibadah, ibadah sekecil apapun, wudu bâdâ èlmona, Al-Qur'an bâdâ èlmo tajwid, maca kètab bâdâ soroh, bâdâ nahwu, bâdâ i'lal, macem-macem èlmona. Bahkan orèng akabin karena bentu'na ibadah ta'abbud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tettep bâdâ èlmona. Haji ta' ngajhi. Ella molè dâri Mekka carèta dâmar tok. Umroh soro ngajhi la ta' ngajhi, soro manasik ta' noro' manasik. Molè dâri Mekka arè kèna ziarah ka PLN. Wah, carèta dâmar tok. Tèra', Cong, dâmar Mekka, Cong. Masih malem ko' kacamataan. Ko' jhâ' kèng dâmar. È Masjidil Haram jhughân, duh, dâmar jâ, Cong, ra'-tèra'. Engko' ghetton pas bârâmpa owat jâ, mè' pas mèkkèr dâmar. Padahal molaè dâri Mekka. Tamba ka tengnga, tamba ka tengnga, tamba ka tengnga, tamba ka, waduh, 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 è lem masjid deh. Adâ' sè petteng sakalè, tèra' kabbhi, tamba ka tengnga, tamba ka wo', ngatela' Ka'bah ngakuwagi, jâ' akina cè' rajâna, jâ. Kan cè' tèra'an rapa, jâ. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Marè noro' manasik, jâ. Bâdâ orèng hajji, bâdâ orèng umroh ta' manasik, moro la, oh, karo dhi' ghi' abâlâjâr. Dabbek, dabbek. Ta' bisa ibadah tanpa èlmo ta' mungkin. Adâ' carètana. Nah, maka jhâ' putus asa, tettep nyarè èlmo. Karena èlmo nèka sè bisa masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. È dâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan perintah kepada para sahabat untuk selalu mengikuti perintah peperangan. Jhâ' sampè' bâdâ sala sèttongnga dâri ommat Islam bilâ èparènta bi' Ghustè Allah lèbât Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk melaksanakan peperangan, kecuali orèng-orèng munafik sè ta' ghellem noro' perang. Setiap bâdâ panggilan jihad, harus noro', jihad, harus noro', harus noro'. Jhâ' sampè' ta' noro'. Ketika sahabat nèko padâ noro' kabbhi, toron ayat sè ajhellassaghi tentang anjuran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tidak mengikuti peperangan kabbhi. Sopajâ bâdâ sebagian daripada umat Islam, kaum muslimin, untuk belajar ilmu agama. Bismillahirrahmanirrahim. وما كان المؤمنون لينفروا كافة ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وما كان المؤمنون, tidak sepatutnya bagi mukmin, kaum mukminin, pergi semuanya ke medan peperangan. لينفروا كافة، وما كان المؤمنون لينفروا كافة, tidak sepatutnya bagi mukmin untuk pergi ke medan peperangan. Karna mon ommat Islam kabbhi noro' perrang kabbhi, dhâggi' matè, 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 akhèrra èlmo aghâma rè tadâ'. "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun yatafaqqahu fid din." Di antara mereka beberapa golongan, di antara mereka beberapa golongan untuk memperdalam ilmu pengetahuan agama. Tentang agama harus diperdalam agar supaya memberi peringatan kepada kaumnya apabila mereka telah kembali kepada mereka. Dhâddhi mondhuk. Kaulâ ta' bâji' dâ' napa nyamana sekolah-sekolah umum, tetep bhuto. Kaulâ senneng DPR mon bânnya' ommat Islam, bânnya' orèng sè ngartè. Kaulâ senneng, napa nyamana, kapamarèntahan nèka mon èkowasaè bân ommat Islam. Tetapi aghâma nèka mon adâ' sè belajar èlmo aghâma, iyâ sossa kèya. Mon èlmo aghâma nèka pon la ta' èrèken, dhâng-kadhâng ngancam. Mon sè ter-pènter pakuliyah. Mon sè bâng-tambâng sènga' pamondhughâ bi' kobân. Dhâddhi mèlo ler-belleret tok kèyaè ro. Mon sè pènter kuliyah, SMA, kuliyah, SMA, kuliyah, S1, S2, wis tèngghi. Dhing teppa' sè tambâng èbâghi ka kèyaè, mè' ta' emosiyâ tok kèyaè jhuwa. Pokok mon bâng-tambâng pamondhughâ bi' engko' bân dinah, malè jherrâ, ngancam. Ancamna pamondhughâ hajâ ko'-nako'è ro. Dhâddhi, bânnè dhâri atè, bânnè dhâri pangaterrona rèng seppo ghellâ', terro dhâddhi ana' èpangartènè sobung. Mon tambâng èpamondhughâ. Dinah. Nah, ghâlâjhâr tok, pamondhughâ bi' engko'. Dhâddhi pamondhuk dhântè' tambâng, akhèr bâdâ pondhuk, ya dhâddhi santrè tambâng, molè dhâddhi kèyaè tambâng. Tambâng kabbhi, beller kabbhi. Maka ayat nèka tatkala umat Islam dicela oleh Allah karena tidak mengikuti perintah perang, karena orèng sè ta' noro' perrang nèka pon èangghep munafik. Pas toron ayat, hendaklah anjuran dhâri Ghustè Allah sopajâ ta' sakabbhiyânna kaum muslimin noro' ka medan peperangan, sopajâ bâdâ di antara mereka sè belajar èlmo aghâma. Berarti ngajhi èlmo aghâma nèka ghânjhârânna padâ-padâ bhâreng jihad. Padâ bhâreng aperrang. Membela agama Allah dengan cara berperang dan membela agama Allah dengan mencari ilmu agama, pengertian, anèka hokomma padâ. Bahkan afdhalul jihad thalabul ilm. Bahkan paling otama-otamana jihad membela agama èngghi panèka dengan mencari ilmu. Afdhalul jihad thalabul ilm. Taib. Saompamana umat Islam nèka adâ' sè senneng èlmo fikih, adâ' sè menarik, adâ' tertarik dâ' èlmo aghâma. Sakonè', karena sakonè' ponan. Nèka pon èennas bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innakum fi zamanin katsirun fuqaha'uh, ay ulama'uh, qalilun khutaba'uh." Innakum, dâ' ka para sahabat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innakum fi zamanin katsirun fuqaha'uh." Kamu sekalian sekarang berada di satu zaman yang banyak faqihnya, qalilun khutaba'uh, sedikit yang khitobah, sè acaramah. È zamanna sahabat, bânnya' sè ngartè fikih, sakonè' sè acaramah. Kemudian, qalilun su'aluh, katsirun mu'tuh. Kamu juga hidup di zaman yang sedikit orang yang minta-minta, namun banyak yang akan memberi. È zamanna sahabat, sè mèrri'na bânnya', kèng sè mènta'a tadâ'. Fuqaha'an bânnya', khutoba'an sakonè'. Sè mènta sakonè', sè mèrri'na bânnya' è zamanna sahabat nè. "Wa sayati min ba'dikum zamanun," dan akan datang satu zaman setelah kalian semua, sahabat, "qalilun fuqaha'uh," sedikit orang yang ahli fikih. Katsirun khutaba'uh, banyak yang ceramah penceramah. Katsirun su'aluh, banyak yang meminta-minta, qalilun mu'tuh, dan sedikit orang yang mau memberi. Sabhâligghâ. Akhir zaman nèka sakonè' orèng sè ngartè fikih. Bânnya' sè aceramah, buh, mon sè aceramah. Bâdâ sè asèkot banci, bâdâ. Sè asèkot bhândhu, bâdâ. Korsèna pink, kalambhina pink, emmèka pink, toju'na sè ghu'-marghugu' rowa. Musik, deh. Marè kaulâ bhâreng neng Kecamatan Wonorejo. Asepèdaan kaulâ. Ma' dhungarèn bânnya' orèng sè entar, pentas sè cè' tèngghin bânnya' bel-kabel la. Ècongngo', bâh, ma' bâdâ pink-pink dâ' iri warna pink, korsèna pink. Oh, arèya bhâreng bi' sè bhândhu ra palèman kaulâ. Dâmma, abâ' bânnè bhândhu bhâreng bi' bhândhu. La jhângkè ra. Bâdâ sè asèddhung kèsèt, bâdâ. Pokokna sè mèlèna sampèyan mon karo tokang ceramah nè. Bâdâ sè monyè jhârân, bâdâ sè monyè mano'. Waduh, acem-macem. Kèng fuqaha'an sakonè', khutoba'an bânnya', ma' dhing karo ceramah. Masih orèng ajhuwâl jhâmo aceramah mangkèn. Torè tarètan nèka afdhalud dawa al-asal, palèng otamana tambhâ nèka maddhu. Terros ma' jhâ' jhuwâlân maddhu. Mon kèng karo, maaf, ghâllu non sè mon karo ceramah, mangkèn bâdâ pildacil kok. Pilihan dai cilik, neng madrasah-madrasah, lomba khitobah, pajhât diperlombakan. Èbibit sopajâ dhâddhi penceramah, tapè èbibit untuk sopajâ dhâddhi fuqaha jarang, khutoba sè bânnya'. Sè mennang lèbât napa? SMS, dukung, ketik nyamana, kirim spasi. Wah. Dhâddhi sè mennang ollè dukungan dhâddhi kèyaè, mon sè ta' ollè dukungan ta' dhâddhi kèyaè. Nyaman marè. Ya, mon pas kabbhi rè tao ceramah kabbhi, tao ceramah kabbhi Ma' Tolib, Um Tauhid, ceramah kabbhi Mabit. Lah sè ngonjhâng engko' rè sapa? Ajâ' matèna lakon orèng, bân. Kabhâligghâ ponan. Kabhâligghâ. Nèka pon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nè, ngajhina sampèyan nèka sè tafaqquh fiddin. Riwayat dari Aba Dzarrin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' ka sahabat Aba Dzarrin, "Ya Aba Dzarrin, la an taghdu fata'allama ayatan min kitabillahi khairun laka min an tusalliya mi'ata rak'ah." Wahai Aba Dzarrin, kamu pergi mengajarkan satu ayat daripada ayatan satu ayat, kamu terangkan kepada mereka umat Islam, sè ta' ngartè, malè ngartè, satu ayat kau sampaikan kepada mereka, min kitabillah, daripada ayat Al-Qur'an, ilmu agama, khairun laka min an tusalliya mi'ata rak'ah. Anèka lebbi bhâghus tènèmbhâng sampèyan abhâjâng 100 raka'at. Hanya satu ayat. "Wa la an taghdu fata'allama baban minal ilmi umila bihi aw lam yu'mal khairun min an tusalliya alfa rak'ah." Wahai Aba Dzarrin, kamu mengajarkan satu bab ilmu pengetahuan agama, satu bab saja, satu bab. Minal ilmi, daripada ilmu agama, umila bihi aw lam yu'mal, baik ilmu tadi itu diamalkan atau tidak diamalkan, khairun min an tusalliya alfa rak'atin. Anèka lebbi bhâghus ngajhârraghi èlmo satu bab, baik sè ngajhi ghellâ' èamallaghi èlmona atau ta' èamallaghi, kèng lè' sampèyaghi èlmo agama, lebbi bhâghus daripada abhâjâng 1000 raka'at. Mangkana bhujâr rè ngajhi, sampèyaghi dâ' ana'na, sampèyaghi dâ' kaluwargana. Ollèna ngajhi apa? Ollèna ngajhi bâri' bab akhlak, bab adab. Nah? Terrangaghi nèka kabbhi, terrangaghi nèka. Lamon karo ambughân sampèyan ngajhi nèka, ta' ollè su'udzon. Èanjurraghi untuk husnudzon. Hah? Jhâ' tojjhuwânna pèngghir embong, la kaloppaè. Karena nèka membahayakan, karena fitnah. Èamallaghi atau ta' èamallaghi, tapè orèng ghellâ' nèka menyampaikan, kaangghuy sampèyan sè ngajhi tapè ta' èamallaghi, ya bahaya. Mon karo èlmo èpo'-tompo' tapè ta' èamallaghi. Ha, èlmona èpo'-tompo' tapè ta' èamallaghi. Mangkana èlmo sè manfaat nèka èlmo sè èamallaghi. Dhâddhi èlmo manfaat bânnè polana bânnya' santrèna bânnè, bânnè polana laris pangajhiânna bânnè, èlmo manfaat nèka èlmo sè èamallaghi. Èlmo sè bisa matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Dhâddhi, jhâ' bu-ambu ngajhi nèka. Sengka jhâ' kajhi, sè ta' sengka, masengko sengka. Ngghi la cet-pancet dhâri. Ngghi ngalènyèr masè ghulâ saongghun. Ngghi la ma' jhâlè leddhâ' bânnè ta' lem-alen-salen, ta' atamba, ya akorang sè bâdâ sè matè. Nèka penting untuk kaulâ bân panjhennengngan mempelajari ilmu agama. Ana' nè papènter. Hah? Papènter. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innallaha la yantazi'ul ilma minan nasi intiza'an, walakin yaqbidul ulama." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidaklah mengambil ilmu dari manusia secara mendadak, intiza'an. Walakin biqabdil ulama, akan tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala mengambil ilmu daripada manusia dengan mengambil ulama-ulama, mengambil ilmu fikih dengan mengambil yang fakih. Orèng-orèng sè ngartè ilmu fikih èpasèdhâ bi' Ghustè Allah, èkala', èkala' ghân sèttong, kala' ghân sèttong. Fayarfa'ul ilma ma'ahum. Maka ilmu akan diangkat beserta diangkatnya para ulama. Wa yubqi fin nasi ru'usan juhala, yang tinggal hanya mereka, pemimpin-pemimpin, panutan-panutan yang bodoh. Yuftaunahum bighairi ilmin, fayudilluna wa yudillun. Mereka memberikan fatwa dengan tanpa ilmu agama, sehingga mereka menyesatkan dan mereka tersesat dan menyesatkan. Atanya dâ' orèng sè ta' ngartè èlmo aghâma. Sè dhâddhi rujukanna neng akhir zaman nèka orèng-orèng sè ta' ngartè. Bagaimana hukumnya riba, Ustaz? Oh, ya, ndak apa-apa. Yang penting kan ada caranya. Mon ro ngoca' pènter. Dhâddhi èlmo rè kaangghuy norotè napsona. Dâremma ano nyongngo' film porno, oh, ndak apa-apa. Kan melihat di televisi, melihat di kaca, bukan melihat secara langsung. Pokok mon èlmo nga' nèka la jhâ' toro', pon. Mon karo ter-pènterran, masih iblis pènter, ngartè dâlem urusan aghâma. Kèng èlmona ta' mata'at ka Ghustè Allah. Jhâ' kèra iblis rè ta' ngartè, jhâ' kèra Bal'am bin Ba'ura nèka ta' ngartè. Jhâ' ngartè, jhâ' kèra orèng-orèng kafir nèka ta' ngartè. Tatapè èlmona ta' matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, semakin orèng nèka, napa nyamana, senneng ngajhi, senneng èlmo aghâma, maka Islam nèka semakin kuat. Èngghi nèka pon sè terjadi, ponan. Karna ommat Islam la ta' senneng dâ' ka èlmo fikih, ta' senneng dâ' ka èlmo aghâma, akhèrra tanyana dâ' orèng ta' teppa'. Kadhi pon ponapa hokomma ano pacaran? Oh, ya ta' apa-apa, sè penting kan niyat. È dimma bâdâ sir-sirân niyat? Mon niyatta bhâghus, niyat mabhunga, niyat nolong. Nolong jhâ' sir-sirân. Menurut saya, nyanyi menurut saya. Padahal maksiat marèpat, ajhelling dâ' orèng binè' sè ta' halal. Zinal ain, zinana marèpat. Tanang sè nyeddhing dâ' tanang orèng binè' sè asalaman. Ya. Sè bânnè mahram, sampè' nyeddhing tanang orèng lakè', kolèn orèng lakè' bi' kolèn orèng binè' sè bânnè mahram, can Kanjeng Nabi. Engko' lebbi mèlè tang cèthak rè ètosu', èsoddhu' bhâreng bessè sè panas sampè' tembus ka tang soko. Daripada tang tanang harus nyeddhing dâ' kolèn orèng binè' sè bânnè mahram. Ma' bâdâ sè anu, iyâ sè atoro', noro' sè kennèng toro' bhâi la. Sampèyan aghuru dâ' sèra? Aghuru dâ' pondhuk ka'emma, kèyaè pasèra, ghi toro' kèyaèna sampèyan. Sè kennèng toro', mon ta' kennèng toro', iyâ jhâ' toro' kabbhi, kala' sè kennèng toro'. Jhâ' rèng pon la mabâtal wudu kok. Terros dâ' remma, mon ta' apa-apa, oh, ta' apa-apa, sè pentèng kan ta' syahwat. Adhu, è dimma bâdâ Pak Guru ta' syahwat? Ngèng kok terro tawèngè, terro tawèngè. Asakola Pak Guruna salaman dâ' murid binè'. Bâ mè' cè' nyamana. Oh, tang ana'. Tang ana', can. Ojo tek-mentek kadhâ jârèya tang ana'. Oh, ta' apa-apa, guruna. Mon bi' yai ta' apa-apa. Jhâ' yaina jhâ' motelor, tok. Jhâ' tanèngnga tèla' iyâ dâ' iyâ jiyâ. Wah, yeng-gheliyeng tok yaina. Èngghi toro' sè kennèng toro' bhâi. Lamon bâdâ saompama sebagian daripada ulama mungkin asalaman bi' orèng binè', empon èngghi noro' sè kennèng toro' bhâi. Mungkin kassa', wallahu a'lam, adâ' ghi' pola bâdâ hisab nabi dhibi'. Kennèng sè noro' sè kennèng toro' bhâi la. Marèpat pon bâdâ azinanna. Karna orèngnga ta' langsung azina. Orèng ta' langsung azina. "Kullu syai'in mabda'uha minan nadhar, ka mu'dhamin nari min mustasgharis syarar." Segala sesuatu nèka bermula dari pandangan. Orèng rè biyasa ajhelling, dhâggi' bhâkal tertarik. Sebagaimana kebakaran ta' langsung rajâ, èangghep ènthèng, bhucângnga roko' èbuwâng. Mangkana neng pom bensin dilarang merokok, ya berbahaya rèya. Jhâ' ghun karo roko' apa bahayana? Èbuwâng wa bi' sampèyan neng pom bensin, ya lettu. Korè' jres, korè' sret, pentolla kènè'. Èbuwâng dâ' tegghâl, èbuwâng dâ' tengnga tebbhu. Ya lobâr, Pak. Engkaro kènè', masih kènè' jhâ' membahayakan, jâ. Lah, orèng ajhelling dâ' orèng binè' biyasa mamandang marèpat dâ' orèng binè' nèka dhâggi' mangajhâk sè lebbi rajâ nèka. Ngajhâk kenalan. Terros sampè' akhèrra azina, mola azina. Naudzubillah, èlang ibadah bhâjâng kabbhi rè la, kennèng zina nèka. Oh, mon ana' kaulâ ta' kèra, Kèyaè, aman. Soalla la ngartè, èpamondhuk ana' kaulâ. Mondhuk, mondhuk rajâ, ta' gung-tanggung. Empon 10 taon mondhuk, ta' ponapa mon ana' kaulâ. Pon bisa ajâgâ abâ'. Mara, jhâ' rèng ajâm, èpatoro' ghârâng-ghârângan, dâ' remma kèra-kèra. Nyo', Jâm, bâgi ghârâng-ghârângan. Jhâ' thè'-othè' la, Jâm. Bâdâ andi' ana' binè' konèn rèng kana' lakè'. Sènga', Cong, ngastètè, Na'. Jâgâ, la. Ngè. Ngè, patoro', ngè, dâ' rèng-ghârângan, jè. Masè buluna salbut, congngo', ngè, mon ta' blus-blus kabbhi bi' lu-bulun kakè. Dhâddhi, ta' bisa mon kaulâ bân panjhennengngan nèka, ha? Mon nga' nèka kabâdâ'ânna, dhâddhi torè jâgâ ongghu nèka. Èlmo aghâma nèka penting. Dhâddhi tandhâna orèng sè bahwa orèng nèka bhâkal èberri'na, napa? Bhâkal èpadhâddhi orèng sè bhâghus, khair, èpadhâddhi orèng sè bhâghus, èpadhâddhi orèng sè saè, orèng nèka èpasenneng nyarè èlmo aghâma. Jâ-kajâ. Nyarè èlmo jâ-kajâ, ngajhi jâ-kajâ. Mon ta' sampèyan, polana sampèyan, ta'anan sampèyan, pola kompoyya sampèyan bâdâ sè faqih, bâdâ sè ahli fikih, bâdâ sè ngartè dâlem urusan èlmo aghâma, dhâddhi ulama, ha? Dhâddhi sulaha, orèng-orèng sè soleh. Dhâddhi ulama, orèng-orèng sè mengajarkan kebaikan. Taib. Nèka pentingnga èlmo fikih. Karna sè tadâ' ibadah apa bhâi kabbhi bâdâ èlmona. Sobung ibadah tadâ' èlmona nèka. Kèng umat Islam dhibi' sè ta' tertarik ponan. Yâ, mon sè ngajhi, iyâ, masè ngajhi la èngghi bhâi, masè la bân arè ngajhiyâ bhâi. Kèng sè ngajhiyâ ambo ta' kenceng. Bhur-bhur pangajhina pas cet-pancet, ètengngerrè bi' sampèyan. Ut, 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 la, ta' la jiyâ polè. Dhâddhi nengngerrèn ka èlmo. Orèng nèka mon senneng ka èlmo, masè saarè bâli 1000 kalè, yâ ta' busen. Jhâ' la senneng. Mola senneng ka èlmo nèka, masè orèng mola senneng ka orèng, katemmon 1 juta kalè mola katemmon bi' orèng sè èkasennengngè, ta' kèra busen. Orèng nèka mon ngèdhing sowarana orèng sè èsennengngè, bârâmpa kalè ngèdhing sowarana orèng sè èkasennengngè, yâ senneng. Orèng mola senneng èlmo, èbâli, èli' bâli 1000 kalè, yâ ta' ghellem busen. Arapa? Karna senneng ka èlmo. Sampè' towa ngajhi. Sampè' seppo, sampè' towa nèka tetep ngajhi. Sakèng pentingnga èlmo aghâma. Mola orèng nè busen ka èlmo, yâ busen ka aghâma. Al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman. Èlmo nèka bisa makowat dâ' ka aghâma. Tanpa èlmo aghâma rapuh, ta' bisa kowat. Wa imadul iman, iman nèka bisa mapan caghâghâ. Dhâddhi, napa nyamana, caghâghâ iman sè bisa menyokong daripada kekuatan iman, èlmo. Tanpa èlmo, ta' bisa kennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena ka'dinto, beruntung orèng-orèng sè senneng nyarè èlmo. Beruntung orèng-orèng sè andi' ana' ahli èlmo. Ella la jhâ' sangkolèn pa-apa. Silakan sangkolèn dhunnya ana' nèka. Kèng dhunnya bisa tadâ'. Silakan sangkolèn kendaraan, sangkolèn apa bhâi, tegghâl, sabâ, bâgi kabbhi ka ana'. Tapè jhâ' loppa sangkolèn èlmo aghâma. Jhâ' sakèng rèng seppo nèka nyangkolèn dhunnya bân sèssèna. "Lau anfaqtum ala auladika kunuzad dunya," seandainya kamu memberikan kepada anak-anakmu kunuzad dunya, dhunnyana bâgi kabbhi ka ana'na sampèyan. Dâri pocak bârâ', pocak tèmor, kunuzad dunya bâgi kabbhi ka ana'na sampèyan, ponan. "Sayafirruna anka yaumal qiyamah," tettep ana' bhâkal buru dâri rèng towana. "Walakin lau 'allamtahumul Qur'an," akan tetapi mon sampèyan nyangkolèn ana' nèka Al-Qur'an, èlmo aghâma, èpangartè dâlem urusan èlmo aghâma, "sayabhatsuna 'anka yaumal qiyamah liyalbasuka tajal wiqar," maka anak tadi itu akan mencarimu kelak di hari kiamat untuk mengenakan di atas kepalamu tajal wiqar, mahkota keagungan. Rèng towana noro' molja, sokor ana'na pangartè èlmo aghâma. Sangkolèn èlmo, insyaallah sampè' akhèrat molja. Mon karo sangkolèn dhunnya, Pak. Bapa'na matè, padahal dhunnyana tat-pètat. Terro nyalamettaghi urunan. Mon ta' urunan, ta' kèra nyalamettè. Bonjo' jhâ' rèng padâ ollè warisan. Enjâ' la nèka. Coba sangkolèn èlmo. Èlmo pècè' serius ongghu. Sehingga dâ' rèng towa ka'issa kalabân èlmona bisa hormat, bisa adab, bisa tatakrama. Apa nè'matta? Sampèyan soghi, tapè ana' car-kalajâr dâ' bâbâna. Sangkolèn èlmo aghâma, èlmo fikih nèka, sopajâ ngartè. Dhâddhi orèng sè ngajhi, sè ngajhâr èlmona, è madrasah, neng mosolla, è kamma bhâi, tempat-tempat sè neng tempat ka'dinto bâdâ èlmo aghâma, rèng seppona noro' bhunga, rèng seppona noro' senneng. Ghi mon noro' ta' kenceng, masih ghulâ ta' kenceng, Pak. Rutinan, nah, polè rutinan. Sè rutinan para' dhuhur, ya, bâdâ Maji Busro, ko' mon ghuru. Mon rutinan bi' Maji Busro, jârèya para' dhuhur nè masih tampong, ya, èkabâlâ'â. Mon terro tawa kakè. Jhâ' niyat ngajhi kang congo' tho'. Ya, ghulâ kadhâng lo'-tello'an bi' Maji Busro, rè. Jhâ' sè kemmo rèng, mè' nga' bâdhuwi kabbhi, can ghulâ. Karo ngajhi neng 15 mennit, 10 mennit. Mon bânnè karana rèng towa, rèng karana rèng seppo, wallahi ta' ghâbâyâ ghulâ. Nè pondhuk madrasah, mon bânnè karana rèng seppo, napa ghâbây mè' la'-sella'è? Ngajâgâ ana' bi' cè' malarat, ghi' ajâgâ ana'na orèng. Wah, bâdâ sè saompama molè dâri pondhuk, bâdâ sè kalakowanna ta' bhendher, ta' kèra sapa sè ècapo'. Ya kèyaèna pondhuk. Mondhuk dâmma, pondhuk dissa. Sapa sè ngajhâr kèyaè rowa? Noro' jhubâ' kèya, Pak. Resikona rajâ. Resikona rajâ. Ini mon bânnè karana rèng seppo enten ta' aghâbây ghulâ enten. Dâmma. Selesai. Ngobu ajâm bâdâ tellor, tellorra kakè ghi' nampa. Bâdâ kènè. Nah, atau manco' siang malem. Ini mon ajâm ghi' bâdâ tellor, ngobu ajâm ghi' kennèng èbelli. Èsetorraghi ghi' kennèng, mon kakè apa sè èsetorraghina? Ngobu sarang burung, jhâ' la paju, jhâ' la kakè blak-nablak ghi' nampa. Ènggi ajâgâ nèka bi' la cè' la ta' kowat ponan, ta' mampu ponan. Tapè dâ' remma polè cè' pon la nèka karana rèng seppo. Sanèka. Cè' kèng bâdâ sè lebbi napa andi' tarètan sanèka saè, sobung. Èkadhibi'i. Dâlâ menjen rèya. Dâlâ menjen. Sè ngajhi sè ta' kenceng. Padâ ta' kenceng saongghuna, padâ sengkan, nyamanan tèdung. Ènggi kèng ghu' neng akhèrat. Orèng ngajhi nè, orèng nyarè èlmo nè. Al-Imam Ka'bil Ahbar adhâbu, "Lau anna thawaba majalisil ulama bada linnasi laqtatalu alaih, hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratah, wa kullu dhi suqin suqah." Seandainya pahala mencari ilmu kepada ulama, ngajhi sampèyan, dâ' ulama sè èra' bhâi, dâ' kèyaè sè èra' bhâi sokor èlmona bhendher, Ha? Sampèyan nyarè èlmo dâ' ulama nèka mon èpakaton bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ghânjhârânna, laqtatalu alaih. Orèng bhâkal salèng matè'na, Pak. Tako' ta' mèlo kennengngan. Aperrang, membunuh di antara satu dan yang lain, saling mengancam. Jhâ' kennengngè. Jhâ' sampè' kennengngè, tang kennengngan. Sakèng tako' ta' mèlo ghânjhârân ngajhi. Hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratah. Sampè' orèng sè andi' jabatan, jabatanna èsabâ', engko' ta' ngurusna ra'yat la, ngurusna ngajhi bhâi la. Wa kullu dhi suqin suqah. Orèng sè sibuk neng pasar, molè sè neng pasar coba. Ta' kenceng la neng pasar. Apa? Ngajhiyâ bhâi. Mon èpakaton bi' Ghustè Allah. Berhubung ta' katon. Iyâ la rèya. Jhâ' kèng èpakaton, sampè' dâ' madrasah dhi sampè', aduh, malarat kè sè ngabâyâ kopi. Tamba bi' ghulâna tamba larang. Waduh, ta' mampu, ta' kowat. Iyâ, salamet èpakaton bi' Ghustè Allah. Jhâ' kèng èpakatona nyarè èlmo nèka, ngajhi nèka. Matè ongghu, Pak, matè. Ghi' dâ' remma orèng arebbhu'ân dhunnya kassa' ponan. Dâ' remma orèng arebbhu'ân dhunnya. Iyâ, saling membunuh, saling ngancam, saling matè'è. Perebutan lahan, perebutan kassa', perebutan warisan, perebutan nèka, sampè' saling membunuh karena onèng jhâ' nèka dhunnyana berharga. Jhâ' sakèng èpakatella ngapa ghânjhârânna ngajhina. Wallahi, masè empon ngesot orèng, jâ, Pak. Ngesot, ngesot. Walaupun empon ngesot, mon èpakaton ghânjhârânna ngajhi nyarè èlmo. Imam Ka'bil Akhbar nèka sè adhâbu, hanya orèng-orèng sè peduli dâ' ka aghâmana, orèng-orèng sè èman dâ' ka imanna, sehingga orèng ghellâ' sibuk kalabân ngajhi. Ngajhi neng bârâmpa kaulâ ngajhina palèng abit ghi neng ka'dinto, mon laènna jhâ' sakejjhâ'. Mon sè rutinan abâ' nè 10 mennit, saparapat. Jhâ' la tèdung kabbhi. Ngajhi dâ' sapa sè kabbhi toju'? Iyâ la ta' maèdung pajhât marè alako ngajhi. Dinah la, pokok dâteng. Nèkè mon wallahu a'lam cengar la. Hajâ èsèram kopi. Èngghi sanèka. Bâdâ sè panitiana, pokon mon bâjâna pangajiân, jhâ' alako. Can panitiana, èkabâlâ ka kaulâ, ca' anu, Yai. Ca-kanca pon sapakat panitia nèka. Mon bâjâna ngajhi Ahaddan nèka, Ahad sèyang nèka, pon prèi ta' alako, can. Alhamdulillah, semangat berarti. Èngghi, niat anu, nèser panjhennengngan mon sakonè', can. Kaulâ ta' parlo bânnya', sè penting istiqomah, sè penting pancet. Ghi panitiana tok bhâi la, pasemangat. Malè kaulâ semangat. Osom ojhân, osom aèng, jhâ' pajhât la orèng kaom tanè, kasabâ kabbhi. Lèbât kaulâ dâ, ma' alako, can ta' alako mon bâjâna ngajhi. Ta' atolè saongghuna kaulâ, atolè ka bârâ' la ta' atolè ka tèmor. Gus, kapèpèt. Wah, lanjut, la kapèpèt. Ya, dâ' remma la kapèpèt. Oh, lanjut, lanjut, terus, can kaulâ. Arè sè ngoca' ta' ngajhi, ru, ta' apa, ta' alako, ru, ya ta' ngajhi, can kaulâ. Wah, mangkèmpè so'na bi' kaulâ rèng nèka. Ngono sè ngoca', anu, ta' alako, ca-kanca mon bâjâna ngajhi. Kennèng kapèpèt, iyâ kaulâ ta' tao sè ngoca' kaulâ. Bulâ tengnga sabâ, nyaprèng kaulâ la ta' atolè saongghuna. Tako' todus can atè. Ku ta' ghi' èolok. "Wus, kapèpèt." "Ya, lanjut," can kaulâ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayo, èlmo nèka sarè, èngghi, dâ-padâ rejekkè. Ta' sakabbhiyânna orèng èberri' rejekkè èlmo, dâ-padâ èsarè. Mungkin orèng èberri' dhunnya, mungkin èberri' napa kalakowan sè nyaman, tapè ta' èberri' èpakenceng nyarè, dâ-padâ èsarè. Dhunnya ya èsarè, èlmo jhughân èsarè, kasehatan jhughân èsarè. Tapè èlmo jhârâng orèng nyarè, kecuali orèng-orèng sè èkahendaki dhâddhi orèng sè bhâghus dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadis nèka menunjukkan apa? Orèng rèya mon napa ngajhi, berarti nèka orèng nèka bhâkal ollè kabhâghusân dâri Ghustè Allah. Nomor dua, hadis nèka menunjukkan la yu'tahu illa man aradallahu bi khairan. Orèng sè ngajhi berarti orèng nèka ampon èkarebbhâghi dhâddhi orèng bhâghus. Berarti kalakowanna ta' padâ bi' orèng sè ta' ngajhi. Ibâdâna jhughân ta' padâ bi' orèng sè ta' ngajhi. Iyâ, pabhidhâ. Palaèn. La marè ngajhi ghi' pancet. Ya, berarti sampèyan matodus ponan. Ya, èlmo nèka bânnè karo ètompo'-ètompo' èamallaghi. Mon ta' bisa kabbhi, ya jhâ' buwâng kabbhi, kala' samampuna, sopajâ èlmo nèka dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, mandhâr moghâ na' poto kaulâ panjhennengngan èdhâddhiyâghi orèng sè ahli èlmo, ahli kabhâghusân, min ahlil ilmi wa min ahlil khair wa min ahlil istiqamah. Bân malar mandhâr èlmo sè èajhi dhâddhi èlmo sè manfaat, barakah fid din wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Wa an Abi Darda, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وسلم عدد ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل سيدنا محمد وعلى